Wari CHAPHUna tabiribasingbu taramna ookchari. Wari asi hingliba natraga sikraba kana amataga mari leinajade. Aibagi wakhalna sagatchaduna ijaba warini. Karigumba mari leinaba yaurabasu warini khanbiduna tabigani. Amadi wari asibu thawai hapiyu haijari. Wari asibu tabiribasingda aibagi maikaidagi thamlakba wafam amana. Wari asi tabiribasingna wari asi taba matamda ningthina mamutana gyan tananaba pukning changna tabiyu haijari. Maramdi wari asi amaga khara yetnaba mari makhong isam samnadaba wari amagi manungda wari ama lakba maram aduna ahanba taba matamdadi gyan khara khajik taba wagani. Maram aduna wari sibu mapung phana wari sigi mahau adu phangnanabagidamag gyan tana pukning changna tabiyu haijari. Lawirasi CHAPHU hairibu wari asigi taruk suba tangka. Mukhai khonjal nikna. Oja, kamai torage. Kamai to putari oja. Mai ba thangtiana. Kari su taura roida dugidi. Ai lady si ure dana. Ai si kari oina urage. Ai taugi yungo. Ai say, amai ba thangtiani ne. Tauge tangamba. Mai ba dugi wafam adu taraga. Khara makai di thajei. Kanade. Lai kurum nab tausi. Makogi thawai se. Phajillaga ngauraga thamge. Ai tauge. Lairam lenda tabiraga taubani. Yaroi tauri. Aduna makogi thawai sing adu ngauraga thamge. Ai taugi yungo. Ai si kanano haiba khangdre. Ai amai ba thangtiani haiba khangalage makogi thawai sing aduda. Asi hairaga maiba adudi makho pongna noklai. Ngayak leiraga ngamba adusu wakhal tapna lai. Aduga akoiba aduda tapna yenglai. Magi manakta mukhai amadi jagat makhoi ani leiramba aduda khara makai di pharami. Wa ngangta tuminna amuk laikre. Jagat hari. Ngamba nangbu wakhal tarbo. Ngamba tapna. Tare, noidi kanana hari. Aiki paudo mukhaina. Nangi kagi thong hangkibado. Aikoisu makhondo tai. Nangna mi kaubadusu nakhoi imungi miyoi oiradi kumakni. Nangna kaubada. Aduda adum kangle. Aikoidasu thokrabanina. Aduga nangi phondasu khangkak kakkibada adum chingnaraba. Aikoi nakhoi yum yorokba adwaida adum ure. Nangi kagi balkonida maina pungan ngandu makai leiridu. Nangna kappaga kine leibadusu adum oi. Aikoi su kangi. Ado nakhoi umungi miyoi amata leiramdabada aikoi adudagi angakko pauki. Nakhoi umungi miyoi singdi ngambana. Nasi loina ine hoigi mi ama leitaba yawe haidana chatkibane. Imane, babane, ichane makhoi loina chatkibane. Ai tumtane masi yumda leirido. Jagatna aikoina karigumba laamdraba nang adum sirani kudakta ngambana. Yare noisu lepo aikoina leise kaidano. Jagatna oja maiba magi yumdane adusu moirang khonogdane leirise. Mukhaina yumdaga nongalaga chalase natradi yararoi. Thengsu thengi amuk sidagi halaga lambida thawai sing adu ngairaga leiramdanaba aikoi amu punna sirani. Aduna masigidi sida sum leirase. Ngambana yarase pothanaba toro waramani na koisu. Jagatna wabai hairadi hai kanadreda. Aikoi anigi mitse tumdabagi yadrabani thajadragi yeng. Mukhaina yamale ngasagi mit ngogdong thungbudo. Jagatna chalo hoy nang su adugma bil leitaba wa yare tumma thengre. Aidi tume nang kai tawrige. Jagatna yare tume khoi. Yare tume khoi. Asumna makhoi anisu wathi ngangna duna tumkre. Thenglab ahingi matamni. Ngamba adu tumthaba yada yumjaw adugi mapanda ningthina thokliba thaja mahakpu yenglei. Mangol churi makada phamthaduna matam amagi wari macha amasu ningsinglai. Dangamba aina punsida khwaidagi nungsina khanjaba hairadi
ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯉꯝꯕꯅ ꯏꯁ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯦꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯁꯦ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯆꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯐꯖꯩ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯏꯪꯉꯤ ꯇꯥꯉꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯁꯤꯅꯦ ꯃꯤꯅ ꯂꯩꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯏꯪꯉꯤ ꯏꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯉꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯏꯪꯉꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ sida lakpa nauringayda dangambase yang ngausinarami ko ngambana is aibo ngausinarambro haise yang ngausinarami dudi ngambana dangambagi laina magi lainana laimaida laina joina taraklabasu laina magi magundi mangaloi aina nangi lainana pakhang aigi pukningda layon leishat tamnararo leirang phugain salaro leinana mapokse nangi oirabani ngambana aina karigumba aikhoigi chikona lamdrabadi leirang ningthibise arembada manglamnida aigi oidringaida leinana dangamba nang aibudi thadoki haina khanbinuko ngamba yamna chakna thawai ga hakchang ga khaina rabi mahakpo konduna kablai laina kaino nang torise nang ai bunuk sai batai ne kaino nang na atuga nang na torise se hayo nang ai bu thadok pino hairaga karigino nang ai bu thadok lamni se hayo nang aibo amukana dangamba haina kora roidro ai nangi khonjel ngairiye se koro nangi dangamba ai yam ware laina nang tararoi khana tadrabo laina mikuptuda nang aigi minok pumma puraga chatkibane numittuda aigi asa loina jingron kaya ningkhaibagum arep akham leita ningkai kibani matudagi aishu minungsi khangdraba misak haibado oi kibani numittugi accident aduna nangbu iphamdagi pubikrasu nangnadi tambiramle iphamda minungsi khangdaba haukraba punsigi wari matek ama ngambagi makokta ningsinglai athengba ahingi matamda thokliba thaja mahakpu yengjari thamoi pena hingningba phauraktre haina khallibra ngamba nangi wakhalda phatraba thabak ama tawrubana ngasidi wakhal laitana leiba ngamlaktrabra asumna wakhalgi marakta nongalakpa khanghoutre ngamba mukai nai oja maiba hausi kamai tawni matamsi lusinbagum tawri maiba thangtena karisu tawroida noibo ai leirise nakhoibu udrabo ngasi ahingna makhoigi maning tamba loisilage yengu ngasidi kumai nungai gadoribani yengu ko noi jagana oja aikhoidadi karim tawroidro thawai singduna hera noisi onthokni kigan khreda nupa mandaba noisi nate aduk kiba noina karigi thabuk sing adu pangthu uribano haiba narindi yaudana mukhaina as adudi sawning boy kari boy toruba thabuk ne waja asumna tawrak ne di aikoi su khanjilude haujikti khanjiludaba wakhal singduna ngasidi mangda taraba natro yare karim khalurano makha tarakpa thabuk singdi aina loisinaba tawni yengbata kalu khangabra na khoi jagana hoi aikoi bu hingani haibadi ojana taw haibado aikoi thintaba tawda khudak tawjage ibungo ngamba nangdi wasu haide kaidore nasa nungai trabo nangbo ngambana oja karim tawdeda ngarangi thawdok adu ningsing kaino masum khalambani hausikta kirakpagum tawrukpa aduda sum khalisani wakalda ngambagi pakumdu tarabada maiba adu wa makha taraktre
aduga mukai na hai oza horen haisi hausi akhoi ni yumda hankraga horen amuk lakpada pera karoidro mai pa aduna khumba nangdringai jagatna hoine oza horen amuk pera kadana kamai tawni oza horen gi thabaksi sidade akhoi su khanpa mama khangdre aduini haisi oza ehe na khoi su aina ga wa ngangoi matam ga pi de ne he noi gi thokpa ama ngasai dagi ngangi do hoise adugi matang da ai wa haige na khoi ahum pukning chang na taro mai ba adugi wa haidu da makhoi ahum su pukning chang na ta na ba sem sana kre adu mangai ngamba wakhal amada leiramba adu su arui bagi mai ba adugi wa haidu da mai ba adu da pukning chang lai mai ba adu su wa makhatari horel se aina mai pakpa yai mai thiba yai adubo ai isana isada thajaba thami thabak ama tauge hairabadi isana isada thajaba haiba thajaba se thamgadabani madu tada mai pakpa ngamgadoribani mukhaina marak thatna oza adubo horen laitho asi ai khoi yauroidro haiti lai khurambado mai ba thangtena noina oina lai si khurumage haibro ha aina na khoida lai khurumu haibro noigi na chindo tumina leiraroidro wa kayam ngangkini aina tapna dum hairake haikredana handaka marak thala adi noiko noi haisini mai ba aduna saurupna nganglaka wa aduda makoi sing adusu tumina leikre wa makhaga amata takidre mai ba adu wa makha tan hairi aduna hairisini horen ge laitho aduda nakoi amaga thadoknaba yade karigumba naitom takraba midu aina kaidonungda kanba ngamloi ngasigi numita nakoi ahungi manungda amadi soidana hatki haina tawrakani aduna hairisini nakoi ahum phana kirasu kidaba saduna mafam amada leikadabani aina makhoiga thengnanaba tawgadawni tawbatabu aikhoinadi mai paknida aigi thajaba yamna lei aduda ai ka hena wade kaidoruni aduda aina kok thadaraga aduga horen gi laitho asi nakhoi su yaugadabu oibanina horel amuk nakhoi da pera karani aduna nakhoi su adum aigi da adum leiro ngasi simasu leiro kanade chalo ensang ahawba ma leiro ai sak thagalamage ngamba nanga mukhai ga chalo leiruro aduga hauna chatokshi mukhai nai hoi oja ngamba lo chalase makhoi anisu khul adugi bazar da thoglai yen sempam amada changduna yen kg ani laurai aduga amuk yumlom da lai chana wari su sanari ngamba nai mukhai aidi hausikti yamna nuairakte thogdoksi ai yamna ningamlaktre kari nungi tawrubono haibado madu hek yawi ai hausikta wakhal tare mukhaina ngamba chamane asumna thongni khanglamradi kanasu tawrumoi aikhoi su khangi thogdok adu afaba thogdokni di aikhoi su hainingde aikhoina phana phatrasu mi hatpa nupibu crime tawbase aikoi su phatte haibadi adum khangi adubu ayaki sauningba aduna phatte hairiba thabakse adum hekta tawninglakpa angakpani nupa aikhoigi ikhau langbase ikhau langbana phelaklabadi wakhalsu saolai haiduni sidabu kamaina nupa aikhoisi phai haiduno ngamba nokmi nang so adu den mandro aina taba atopa nupa makai taradi nangbu thiraga hatke soidana haira anemi nangbo nangda natana nangi wari semiba mahakpusu soidana hatke haira ani mukhaina nupa khudinga haibasu natana phattaba aikoina phatrasu afaba gyan taba nupa mayam leirida makhoi daiba nati miyoibagi wakhal yaudraba makhoi bunida miyoi singdo amamam hairadi yamkre aduga mi singdusu aikoina natradi aisu khangde aikoi khakpu oiramba yaida nupi da harassment tawrese aduga aigi wari semliba mahakpusu
kaya mathong charamoi mana mathong charagabo aigi mathong chadrisi charamgadro aigi wari shemi bimido aduna hana thiraga aina mu wari shemniko adu yaroine aigi wari shemi bamhakti miyoi bamasu oiramoi ngambana ai sidi chana ngauredana kamai toni nangbu wakal taribo kari nungi wari shahudobuna aibedo hek yawida yare ibungo sak yumyong na bachalo ani tusu wari sana sana lai mai ba aduna thawai sing asi amakak nate aduna ni jagat hai adoza makoi ahumdo punna loisin kidoiro loisin kidori bani mai changdriba chaphu amada makoi ahum adu thamai tuna thamke aina tawbata yengo lairam lenda nungaina layu haibada yadrabadi makoi ahumgi thawai sing adu aina ngauraga thamke aisi maiba thangtheni haibase makoi khanganke jagatna tilau chanamsu sembalore salai ru sona chatkiba ani dusu sana nan krapa khangti adu oza si ima isa singa lemina disi karigino maiba thangtena hais kari sunateda aigi sinpamse sida moina nungaitaba adugi sum waraudana tawjarini aduga aidi lai tinga mari leinabanina lai khurumba chalurasu thawai sing aduna hekta itung inarakpa aduga yumda aki akhang pirakpa khara thengnakhre aduda makhoina aiga laiminaba ngamaroi sinine aduna mapamda chatkiba angang su puraga loina chatkredana adudi ojana nongmata chalaga kaurudro imadudi kaurudre aisu adum aigi thokpa tawraga leirisini machanupa adu chaunanaba yokjarasanu haina khalaba aisu adubu makhoigidamak aina ngamjaba kharadi tawbige haina thawai mirel khara thadoklaga mama machabu punsigi oina sena halage haina adumak sena hankre makhoigi punsi chengjen aina khara thabiri haidi punsigi mangal kharadi uhan biri haiba gumbani oza ado horen sibu pung kaya do oidoino lai khuramba hudu sibo thengni da horen di lai thok tin thok tawba haise thawai sing adu su marai mara tawrga amuk lai khidori bani aduga makhoi bu aina phajinaba amuk tawrkadori bani pung di thengni da loisin badi haurak badi numidang wairam aduai da horani adu loiraga thawai sing adu purga amuk phumjin ba chatkadori bani kharati adum thengni ngasidi jagana as yamna luba laini ni khuram duse aidi kiba bo hore oja mai ba aduna na khoisi nupa macha man kidreda on thokna aduk ki ganba na khoina karigi nupi nupa khak da haluri bano ma khoina hairamdro siram daida wahi khara aina sirabasu aigi thawaina na khoibasu hat kani haina hairambro ningsingune jagana hairame adugi waidu ma hairame oja mai ba aduna nangna karamba nupino halise jagana aina bebe kobi ama aduga mukhaina ishna kobi ama aduga ngambana silaima kobi ama aikhoi ahumna makhoi bu hatkiba aduga mukhaiga igadi makhoi ki khangnaba nupasing adu hatki aduga ngambadi hatkide yarese oiningba oisano aina karisu aduda thoina hena khanjalude horel ngairaga lore aduga aina tawba ado nakhoi yengo jagana aikhoi sida hitak leiribu kaida wajaruni haike mani nakhoi ki bu ai leirise kaida wajaruni haige asumna makhoi anina wari sanaringai ngamba amadi mukhai makhoi anisu yausilaktuna enjang ado thongat bahokre asumna wari sana makhoin tawgadaba thabaksing adu fawba haina baloikre numidangi matambu ngairi makhoi marina matamgi khongsatna asum lakpana ngaijarakpa pungja so mangda tadun leire lai ki oiba polam sing adu
पाइदुना युम अदुगी मपालोमदा थोगलई ngamba mukhai amadi jagat makhoi ahumsu maiba adugi matungda inari leitana leiba ngamdraba thawai adusu makhoi ka samu mayok yarani khangduna maiba adugi mayum tamna paisilai thajagi mangal sumangkre nongdol atiyasu amuba lechilna mahut loina sinkre tuminna leiramba atiyasu khonthang yeina lauri khak palaw bahuri nong thang ma su khaglai atiya adu ningkhaiduna malem laimaida tarakadu gumali mawom adu maiba aduna ish sidi aina khalup aduga yamna khenarai karam thoklagaba nakhoi mafam adudagi hendokpa yade ko asi haiduna makhutna pairakliba samu maya aduna makhoi ahungi akoiba aduda lai chingi maiba aduna nakhoi ahum lai adugi mapalda tholakpa yade ko asi hairamduna maiba adu khara chathoklaga laigi oiba polamsing adu laimaida thami laikai adugi hui makhoi su kapna hauna khongai makhoi ahum adusu yum adugi akoiba adu koina sum yenglakpada yum adugi jinga mathakta nupi amana chatliba adu makhoi ahumna urami madu ubada hena kikre nupi adu ubada makhoi ahumdi khangpre khangi masamna mamai khumduna chatlibi adu ubada hena akiba phawkre makhoi ahum adu amaga question aduna masa sing adu nikre pungau panek ama sele nupi adu angau ba phi ama ile masak adu di uge haiba phangde kiman khibana mamit sing adu uisele aduga tapna makhoi sing adu laimai romda tapna mamit adu pangthokna rei matam adudasu maya da kongol kaba makai makhadagi makhoi ahumda maya launa ka thoktuna yengduna lerami nupi adugi masak adu ubada hena pakat kre khanglau laurakpada maiba adu fawa yauna khangi adubo maiba adu tung hanna yenglakte nupa makhoi ahumdi maikai khangda chenthokki tawi nupi adugi masak sing adu uraga mamit ani maksu yaudраbi mit adugi manungdagi amuba machuki ikeng sintharakliba adu uraga hena akibagi masak oikre mukai adudi mafam aduda adumak lepna leptakre